Rokni thinang Children's Foundation School ni bisingtwi khlaiwi wngwi tongo. Joto hwnle Simbukchakni bororokni kwpal kaham. Buini pararogo English medium school kwrwi. Oroni borokni chubachu bai, especially Mister Emmanuel Halam, je borok chakri phano khlai mankhamung, tei kebon jaga thangwi mankhamung, baithangni parao school songsawi, baithangni borokno chubanani je naimani, ani bwkhao o kok sao, omoni slai kotor samung tai kwrwi, kotor sacrifice kwrwi. Oroni teacher rok, oroni phwrwng tongnai rok, bui hai khlai kwbangma salary manya. Hai phano chini oroni bwsa bwtwino phwrwngnani bagwi borok tini oro o parao tongwi, norok bai baksa tongwi, norok bai oro tongmani bisingtwi khlaiwi chwrairokno phwrwngnani bagwi borokni commitment, borokni uansukmanino ang kubui kubui borom yapharo. Kogo tongo, kogo tongo, bwrwino phwrwngkha hwnkhe, oro bwrwi mangse je phwrwngnairok. Bwrwino phwrwngkha hwnkhe, hodani borok phwrwngjago. Chwlano phwrwngkha hwnkhe, khoroksa se swrwngkung, khoroksa se sikhito wngo, khoroksa se educated wngo. Abono chwng bujina nangnai. Chwng nogo nogo chwla to lekha pora porinaino, chwla lekha pora pori phano nogo tongya. Achainani bagwi nokhorwi ma thango. Bwrwi nogo ma tongo. Bwrwi se nukhungno naio. Aboni bagwi bwrwi bwsano norok belai khlaiwi chaitiyokdi, jotno khlaidi, bwkha bai chini bwrwi bwsarokno chwla bwsa to joto nogono chwla bwsa wngkha kai kha tongthogo. Ang saimanya oro kwbangma borok tongnani bisingo khorok bwswk bwrwi bwsa khai tongthok saimanya. Ani ang le ang bwrwi bwsa hwnkhe ani bwkhao ang teisa tongthokjago. Tamo hwnwi bwrwi rok se chini bebak. Chwng je tabuk bosong erai tongmani bo bwrwi kwrwi khe be area, bwrwini bisingtwi se bebak wngo. Ang osuk saino pairinai, thaising, mane, o dino je football match wngmani, o dino no ang kok thaisa saka. John F Kennedy, America ni president tongmani, bo tamni saka, nini desh, nini bagwi tamo khlaiman nwng ta uansukdi, abono twi nwng ta uansukdi. Nwng nini desh no tamo khlaiman, abono twi nwng uansukdi. Omo haino ang norokno sana muchungo, Simbukchak nokni bagwi tamo khlaiman, Simbukchak ADC village norokni bagwi tamo khlaiman, abono ta uansukdi. O Simbukchak ADC village no, oroni borokno, borokni kaham, borokni education, sikha ni bagwi, borokni tongthai, borokni chathaini bagwi chwng joto uansuknai, oro je borok tongnairok, omoni bisingtwi oroni bororokni sikha dikha bebak wngnai, borokni teibo kuchuk saka kanai, teibo kuchuk wngnai, chini chwrairok borok wngnai. O Children Foundation School no norok jotono norok yak nangmani bisingtwi khlaiwi teibo chubadi, teibo kuchugo twiudi, chini chwrairokno borokni thinang teibo kaham wngthung, kuphur wngthung, kuchung wngthung, aswk samani bisingtwino ani samung orono mwthakha, jotonono hambai, khulumkha. Tini bubagra phai norokno tamo kok kwchak langkha? Tini 11 tarik October mas, Simbukchak ADC village o, oro ekta chini Halam Riyang Tiprasa elaka, oro 47 Ambassa Bidhan Sabha, o jaga ekta English school inauguration khaikha bubagra. Aboni pore bubagra phaikha Simbukchak, Simbukchak chini adim jugni je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je o amolni je mondir, o mondir naina thango tabuk. Hingke aboni pore tabuk naidi kwbangma borok jotto jati phai oro. Tiprasa, Debbarma, Riyang, Halam, tei wanjwi bo phaikha o jaga. Tini bishal ekta Simbukchak obai kono din 70 bosor obai wngya. tini school inauguration khaikha English medium school. Aro je borok chaloknai khub bigra hai phano bo educated person, bo bini porasona paioi kuno jaga chari khailiya, bo ibono twisanai hinoi kamio bo school chengkha.